tere! Tänase veebiseminaari teema on programmeerimisest nii võhikule kui eksperdile. Veebiseminaari sisu on kokku pannud Tiia Salm ja Tuuli Koitjärv. Eelnevalt oleme antud teemast kirjutanud kooliellu artikli ja see artikkel tutvustab 8. kuni 14. detsembrini toimuvat ülemaailmset programmeerimisnädalat, kus kutsutakse kõiki lapsi ja täiskasvanuid osalema programmeerimise üritusel, mida me eesti keeles nimetame kooditunniks Hour of Code. Ja meie soovime teile täna veidikene tutvustada antud veebilehe külge, kus on väga suur valik erinevaid õppematerjale õpetajale. Ja lisaks teeme väikes ülevaate ühest toredast seiklusmängust Run Marko, mis sobib väga hästi programmeerimisega tutvumiseks. Aadressil code.org tutvustatakse teile üritust ja propageeritakse nädalat kooditund. Siin on võimalik teil liituda ka antud kogukonnaga Facebookis, Twitteris ja leiate väga palju õppematerjale ning tutvustavaid videoklippe, mida oma lastega kasutada saate. Siit leiab õpetaja erinevas raskusastmes õppematerjale. Neile, kes alles käivad lasteaias ja lugemisoskus puudub, kui ka neile, kes juba valdavad ingliskeelt. Õppematerjaleid on erinevas raskusastmes erinevate kursuste alt. Ja kõik materjalid algavad lihtsamast ja lähevad järjest keerulisemaks ja kursuse lõppedes on õpilasel või ka täiskasvanul võimalik endale välja printida vastav tunnistus. Siin te näete päris valmimise järgus beta-varianti tuntud muinasjutuainetel tehtud õppematerjalide kohta. Hour of Code teemal on siis selline kokkuvõtlik ülesannete kogumik. Toimetada saab siin ka ilma kasutajakontot loomata. Lisaks on võimalik leida erinevaid valmis mänge ja selliseid toredaid joonistusülesandeid. Ja siin all näete siis on valminud neli erinevat kursust. Esimene lasteaia lapsele ja nii edasi raskusaste muutub järjest. Esimesed sammud on tõesti väga lihtsad, mis sobivad lapsele, kes veel üldse lugeda ei oska. Tegemist on hiire harjutustega. Näidisena näiteks pusle kokku panemine, terviku koostamine tükkidest. Siin te näete juba keerulisemat varianti, kus tuleb kirjutada kood ja ka ilma keelt ja koodi kirjutamist oskamata saab ülesande lahendada ja leida tuleb siis teekond. Ning lisaks saab valida näita koodi ja te näete, millise koodi rea te tegelikult parasjagu just kirjutasite. Samuti on sellel leheküljel suur valik välja printitavaid ülesandeid õpetajale ja juhiseid, nii et on võimalik programmeerimise esimese samme õpetada ka ilma tehniliste vahenditeta, kuigi neid harjutusi on võimalik siis teha nii veebis, nutiseadmetes kui ka siis nagu näete välja printitavatel
töölehtedel. Väga toredad on sellised joonistamisülesanded. Ja siin te näete juba ingliskeele osakaalu suurenemist. Ja run-nupule vajutades saab alati kontrollida, millise koodireade kirjutasite, kas ülesanne on lahendatud õigesti või valesti. Ja kilpkonna ja jänese liukuril saate valida, kui kiiresti teile see lahendus kuvatakse. Ja järjekordne näide, kui palju erinevaid tüüpi ülesandeid siin keskkonnas on ja järjest siis raskusaste muutub, nii et väga mängulised ülesanded, mis on põnevad ka täiskasvanule. Õpetajal on võimalik luua kasutajakonto, tuleb täita andmed. Ja see on oluline selleks, et te saaksite oma laste käekäiku jälgida. Õpetaja töölaud näeb siis välja selline erinevatest osadest koosnev. Ja siin on pilt, kuidas lisada klassi. Ja klassile on võimalik siis konto loomisel valida logimisinfo. Noorematel õpilastel on võimalik kasutada ka ilma e-posti aadressita konto loomist. Ja konto valimisel õpetaja saab koodi ka ise salakoodi või parooli vahetada, kui lapsel see ära ununeb. On võimalik ükshaaval või ka korraga mitu õpilast kontole lisada. Ning kõige väiksematel on võimalik leida oma konto kasutajatunnuse järgi, mis õpetaja on valinud, ehk siis lapse nimi ja igal lapsel oma piltkood, mis teeb väga lihtsaks just oma kontosse sisse logimise. Siin on näide, kuidas õpetaja saab jälgida klassi arengut, ehk siis laste käekäiku ja nende tegevusi. Samuti näeb õpetaja, millised ülesanded on täidetud ja millised täitmata. Siin on näha õpetaja abimaterjalid ja ka väljaprinditavad töölehed. Need ringid, mis on kollase ringiga tähistatud, need on rohkem sellised valikvastustega ülesanded. Ilma kollase ringita ülesanded on veebis täidetavad sellised mängulised, aga pusled ja paariliste leidmised on siis need kollase ringiga ülesanded. Lisaks soovitame väga just algklassi õpilastele, kellel veel eesti keele oskust ei ole, mängu Run Marko. Siin keskkonnas mängimine on väga turvaline, on võimalik iPadis mängida, samuti saab veebis mängida ja eesmärk on aidata Markol läbida tee aardeni ja hetkel on valmis 10 ülesannet, aga lähitulevikus tuleb ülesandeid juurde. Valida saab eesti keelse kasutajatoe. Ning siin on siis näide, kuidas lapsele selgitatakse tegevused. Kui astu edasi, need sammud tähendavad siis seda, et laps peab liikuma sammu edasi. Kui te oma ülesannet kontrollite, siis siin on võimalik kaks varianti. Kas te vaatate kogu lahenduse korraga või kontrollite ükshaaval sammu kaupa oma lahenduse.
Ja siin te näete, milline see ülesanne visuaalselt välja näeb. Nii et sellise seiklusraja peabki peategelane läbima, mitu sammu edasi, millal tuleb pööre ja tal on vaja koguda teekonnal teatud arv kalliskive. Iga kord lähevad ülesanded raskemaks, kui tulevad juba kordused ja alati on eelneb järgmisele õppetükile või uue osa õppimisele ka selline piltlik selgitus. Aitäh kuulamast ja kaasa mõtlemast ning soovime põnevat toimetamist programmeerimismaailmas.